Pek uygun bir meydan sallangaçlarnan, bayırcıklarnan, skemnelerlän hem sport trenažorlarnan. Hepsini bunnarı koydu iniţiativ grupası, angısında peydalandı ideya yapmaa bir eni dinnenmäk erini. Genç insannar istedilär bir baaşış kasabaya hem yaşayannara yapmaa. Golgofa hristian klisenin izmetçisi Sergey Kusursuz nışannadı, ani onnar için pek önemniydi bulmaa hem yapmaa uşaklar için bir interesli er, neredä onnar serbest vakıdını geçiräbileceydilär. Bän düşünerim, ani açan bizim uşaklarımız sevinerlär, bizä, analara, bobalara taa büük mutluluk, taa büük sevinmelik yok. Açan bizim uşaklarımız aalamêêrlar, ama sevinerlär. O için bu er açıldı, ani bizim uşaklarımız, ani büüyerlär, işiderlär, neredä gidecek cenk, burada olmasa cenk. Uşaklar oynasınnar, uşaklar sevinsinnär, da büüdüünän aklısına getirsinnär, ani bizim küçüklüümüzdä vardı ölä er, neredä biz dinnenärdik. İnkubator mikrorayonu için pek önemni bir proekt. İnsan onu çok bekledi. Bu mikrorayonda yaşêêr 2500 kişi, var çok uşak. Bunun için pek islää, ani burada olacek dinnenmäk için er, söleer Çadır kasabasının primarın yardımcısı Valentin Kara. Для этого микрорайона это очень важный проект. Люди этого микрорайона его очень ждали. Соответственно, когда инициативная группа граждан, которая изъявила желание реализовать этот достаточно интересный, красочный проект, они обратились в примарию, муниципальный совет, соответственно, для его поддержки. Конечно, примария единогласно поддержала. Uşak sport hem oyun meydanının açılmasına Çkalova sokaan yaşayannarı pek sevinerlär. Şindi onnarda var kolaylık vakıdı kendi uşaklarınnan geçirmää diil uzakta evdän. Beendim, beendim, nicä yaptılar, gözäl, hepsicii. Bizim gagauzlar, bän beenerim, ani gider ölä iş, nicä bizim gagauzlar çekederlär uje yapmaa bişey, bişey. Bu ploşadka yaptı, bän ne kadar bilerim, adam, angısı duudu burada. Bu, te bu maaledä yaşardı, Çkalova. Amerikada bulunêr. Da, ani bizim gagauzlar, angısı bulunêrlar neredäsä başka devletlerdä. Bizä dä yapêrlar bişey, bişey. Hep bir gözäl iş. Bizim uşaklara deyni, bizim kasabaya deyni pek islää olacek. Мы очень обрадовались этому. Очень, даже очень. И здесь так удачно расположена эта площадка, подальше от проезжей части. Это одно. И второе, на виду, вот мама может в любой момент выглянуть с окна, и она увидит, чем занимается её ребёнок. И хочу поблагодарить всех тех, кто причастен к этому. Главное, чтобы сберегли это всё и приходили также с радостью детки и радовались лету. Uşaklar, angıları geldilär sport-oyun meydanın açılmasına, sayêrlar, ani bu er olacek sevgili dinnenmäk erinnän. Здесь очень много людей, но я сюда буду каждый день приходить. Что ты здесь будешь делать? Играться, кататься, играться. Мне очень нравится, потому что тут новая площадка, много батутов, очень хорошо тут. Интересные программы. İdeya açmaa oyun sport meydanı peydalandı bıldır yazın, harman ayında, açan büük kardaşlar geldilär musaafirlää, annadêr iniţiatorların birisi Daniil Kristev. Sokakta, neredä onnar küçüklüü geçirdilär, satılardı eski ev. Bu eri aldılar satın da orada çekettilär tertiplemäk hem düzmäk işleri, aklına getirer Daniil. Помещение подсобное строилось, это в феврале, когда снега не было, была хорошая погода. А всё остальное начали мы после Пасхи, после 24-го. Oyun hem sport meydannarında düzmäk işlerini iniţiatorlar kendi kuvedinnän geçirdilär, ki açılış vakıdına etiştirmää hepsi işleri başarmaa. Поддержка огромная была со стороны моего начальства, который просто сказал: «У нас мало времени, давай, мы должны начинать». Вот, мы оставили цех, работу свою, и мы пришли сюда, и каждое утро мы здесь встречались и начинали. В редких случаях мы отвлекались на свою работу, потому что ребята понимали, в чём вопрос, и мы занимались. А вся остальная финансовая поддержка — это выходцы с нашей церкви Голгофа, жители этой улицы Чкалова, которые некогда выехали за границу. И многие, кто слышали, откликались и помогали в этом. Kendi zaametini bu uurda koydu erindeki primariya da. Bu meydanda şav geçirildi, haberledi Çadır kasabasının primarın yardımcısı Valentin Kara. Мы также приняли долевое участие в этом проекте. Со своей стороны была проведена электрификация, соответственно, установлено освещение. частично сделана дорожка, которая связывает микрорайон Инкубатор, соответственно, с другой частью города. Вот этот тротуар также был сделан со стороны Приморья муниципального совета. Hep ölä erindeki kuvetlär aldılar kendi üstünä oyun meydanın tertiplemesini hem paklamasını, annattı Daniil Kristev. Со стороны примарии они обещали, что они займутся вопросом, чтоб здесь мусор убирался, и мы с церкви подключимся с братьями и сёстрами, чтобы держать это в порядке, чтобы это всё было в надлежащем виде, иначе оно просто не будет. İniţiativ grupası umutlanêr, ani bu diil bitki proekt hem baaşış kasaba için hem onnarın yaşayannarı için.